Jatend piny Muthuka ni William Ruto wacho ni jotelo mopogore opogore bende osiko kakoro kwedo paro ben godo mar chwalo chenro mago mag dongruoge gi jotelo mabende onge gino manyalo timo ne Jo-Kenya e yo moro amora. Ruto kawuoyo e nyasi no mar kanyakla mar oganda e kaunti ma Kakamega ne owacho ni oikore mabiro neno chwalo chenro mag dongruok mopogore opogore kama noyango chenro mago mag gedo kama oting'o mag udi mabechgi yot kach koda chenro mamoko mag dongruok mabende koro dhi mbele imono mar Kenya, gigo mabende koro wacho ni ne onge chon to koro telo mare osekelo. E nyasi no ma bende ne en mano mar yawo saga mong'ere kaka ushirikiano ne otele kod jotelo mopogore opogore kama Ruto to kaka mano nonyiero jok mabende koro kwedo piny owacho mare ni onge kod lek makar ne piny Kenya to gima duong' ma gitimo en mana pogo oganda e akweda mag dhoudi. Saa zingine wanakejeli hawa ndugu zangu, wanasema hakuna kitu wamefanya. Mimi nataka niwaeleze yale ambayo yanatendeka Western Kenya hayajawahi kutendeka wakati mwingine. Affordable housing inaendelea hapa. Hii Western Kenya counties 5 tumeweka bilioni 100 ya housing, ya affordable, ya markets na ya hostels. Hapa katika hii university yetu hii, Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels ya vijana wa hapa Kakamega, hii Masinde Muliro. Ni kweli ama si kweli? Bana, hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana. Si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi. Ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni? Ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana. Western hoye! Munasema tuendelee ama tuendelee bana? Tujenge Western. Tujenge mabarabara. Nimalize hii airport iko hapa. Nimalize stadium. Nimalize hospitali. Niunganishe stima. Nipange biashara. Hii shirikiana isonge mbele. Hebu niwele wala